Tarih serimize Göktürklerin iki büyük efsanesi Bilge Kağan ve Kültikin ile devam ediyoruz. Peki tarihin tozlu sayfalarındaki bu iki asil figürü önce dijital dünyaya, arkasından avucumuzun içine yani fiziksel dünyaya taşımanın bir yolu var mı? İşte bu noktada ilk adımı yapay zeka ile attım. Google Gemini'ye tarihi kaynaklardaki tasvirleri ve görselleri vererek bu kahramanların yüz hatlarını, asaletini yansıtacak yeni görseller oluşturmasını istedim. Gemini'nin bana sunduğu o etkileyici tasarımları aldıktan sonra bunları 3 boyutlu dünyaya taşımak için Meshi AI kullandım ve görselleri 3 boyutlu modellere çevirdim. Tabii ki işimiz burada bitmedi. Hazırlanan modelleri Tinkercad'da yeniden düzenledim, formunu buldurdum ve 3D Builder ile üzerindeki o detaylı kabartmaları tamamladım. Böylece dijital dünyadan Göktürk tarihine uzanan köprümüzü kurmuş olduk. Modellerimiz hazırdı ama her şey henüz bilgisayar ekranındaydı. Şimdi bu iki efsaneyi eti kemiğe, daha doğrusu plastiğe ve katmanlara büründürmek için yazıcımızın başına geçtik. Ve işte saatler süren bu dijital ve mekanik yolculuğun sonunda üslerimiz ham halleriyle masamızda. Tasarımı bitti, baskısı tamamlandı. Ama bu hikaye henüz eksik. Şimdi o heyecan verici son aşamaya geçiyoruz. Fırçalarımızı elimize alacağız ve bu ham plastiklere renk ve ruh vereceğiz. Ben fırçamla detaylara can verirken arka planda da sizi binlerce yıl öncesine, Ötüken ormanlarına ve Türk tarihinin anka misali küllerinden yeniden doğmasını sağlayan iki kardeşin destansı hikayesine götüreceğim. Buyurun, boyama ve tarih yolculuğumuz başlasın. Hikayemiz Türk tarihinin karanlık çağ diyebileceğimiz bir döneminde başlar. Birinci Göktürk Devleti yıkılmış, Türk milleti 50 yıl boyunca Çin esareti altında kalmıştı. Özgürlüğüne düşkün bir millet için esaret nefessiz kalmaktı. Çin, Türkleri asimile etmek, boyları birbirine düşürmek ve adlarını tarihten silmek için her yolu deniyordu. Fakat unuttukları bir şey vardı. Bozkır'ın ruhu tutsak edilemezdi. İşte bu karanlığın tam ortasında Bilge Kağan ve Kültikin'in babası İlteriş, Kutluk Kağan sahneye çıktı. Yanına aldığı bir avuç yiğitle dağlara çekildi. Boyları birleştirdi ve 2. Göktürk Devleti'ni yani Kutluk Devleti'ni kurdu. Böylece bir devlet küllerinden yeniden doğdu. Masamda yan yana boyanan bu iki büst, işte o küllerinden doğan devletin iki sütunudur. Biri olmasa diğerinin ayakta kalamayacağı iki muazzam güç. Kültikin devletin bükülmez bileği, düşmana dehşet salan yenilmez kılıcıdır. Bilge Kağan ise devletin aklı, stratejisi, milleti bir arada tutan bilgeliği ve hakanıdır. Birinin cesareti, diğerinin adaleti olmasaydı, bugün Orhun yazıtlarında okuduğumuz o şanlı tarih hiç yazılmamış olacak. Kültikin henüz 7 yaşındayken babası İlteriş Kağan'ı kaybetti. Amcası Kapkan Kağan'ın yanında savaşın ve devlet yönetiminin tam ortasında büyüdü. Daha 16 yaşındayken sıradan bir asker değil, bir orduyu peşinden sürükleyecek bir kahraman olduğunu kanıtladı. Onun ilk büyük sınavı Altıçıp Zonguldak karşı yapılan seferdi. Genç bir prens olarak katıldığı bu savaşta gösterdiği inanılmaz cesaretle ordunun moral kaynağı oldu. Kültikin demek geri adım atmamak demekti. Ağabeyi Bilge Kağan, kardeşi vefat ettikten sonra diktirdiği o ölümsüz anıtta Kültikin'in savaş meydanındaki dehşetini kelime kelime adeta bir film şeridi gibi anlatır. Yazıtlarda en çok dikkat çeken şey Kültikin'in altındaki atların sürekli değişmesidir. Bilge Kağan der ki, kardeşim Kültikin
tanıdık Çorum boz atına binip hücum etti. O at orada öldü. İkincisinde İşbara Yamtar'ın boz atına binip hücum etti. O at da orada öldü. Üçüncüsünde Yegensilik Bey'in giyimli Doru atına binip hücum etti. O at da orada öldü. Kültiki'nin zırhına, yalmanına 100'den fazla ok vurdular ama birini bile yüzüne, başına değdirmedi. Düşünebiliyor musunuz? Bir savaşın içinde 3 atı birden altında ölecek kadar düşmanın merkezine dalan, ok yağmuru altında siper olmaksızın giren bir çılgın süvari. Çin kaynakları bile Kültiki'nin adını duyduğunda generallerinin titrediğini yazar. Özellikle Bolçu Savaşı'nda Türk işlere karşı savaşırken düşman ordusunun komutanını bizzat kendi elleriyle yakalayıp Kağan'ın huzuruna getirmiştir. Kültekin sadece bir savaşçı değildi. O, Türk askeri dehasının, cesaretinin ve fedakarlığının ete kemiğe bürünmüş haliydi. Ve Bilge Kağan, sadece kılıcı sallayan değil, o kılıcın ne zaman, nereye vurulacağını, savaştan sonra o topraklarda halkın nasıl yaşayacağını planlayan akıldır. Bilge Kağan, amcası Kapağan Kağan'ın ölümünden sonra devletin iç karışıklıklarla boğuştuğu bir dönemde tahta çıktı. Aslında töreye göre taht başkasının hakkı gibi görünüyordu. Ama Kültikin askeri gücüyle duruma el koydu ve devletin başına ağabeyim Bilge geçecek diyerek onu tahta oturttu. Bilge Kağan tahta çıktığında Türk milleti yoksuldu, bitkindi ve bölünmüştü. O tahta oturur oturmaz ilk iş olarak halkının refahını düşündü. Yazıtlarda kendi ağzından dökülen o meşhur sözler, bir liderin halkına karşı duyduğu sorumluluğun dünyadaki en eski ve en asil örneğidir. Gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ondan sonra Tanrı irade ettiği için, devletim, kısmetim olduğu için ölecek olan milletimi diriltip besledim. Çıplak milleti giydirdim. Fakir milleti zengin ettim. Nüfusu az milleti çoğalttım. Bilge Kağan'ın en büyük mücadelesi Çin'in yumuşak ipeğine, tatlı sözlerine ve lüks yaşamına karşıydı. O Türk halkının Çin'e yerleşmesini, şehirler kurup surlar arkasında saklanmasını kesinlikle istemiyordu. Bilge Kağan biliyordu ki Türk'ün kalesi bozkırdır, özgürlüğüdür. Surların arkasına çekilen Türk kimliğini kaybeder ve erirdi. O yüzden Veziri Tonyokuk ile birlikte halkı her zaman uyanık tutmaya çalıştı. Bu iki kardeş bir elin iki parmağı gibiydi. Devletin doğusunu ve batısını, ordusunu ve meclisini birlikte yönettiler. Birinin varlığı diğerinin nefes alma sebebiydi. Ancak her fani gibi bu büyük kahramanlar içinde ayrılık vakti gelecekti. Yıl 731. Kültikin henüz 46 yaşındayken ardında onlarca zafer bırakarak hayata gözlerini yumdu. Bu ölüm sadece Göktürk Sarayı'nı değil tüm Bozkır'ı yasa boğdu. Ama en büyük darbeyi ağabeyi Bilge Kağan aldı. Bir hükümdar düşünün, ordular karşısında diz çökmeyen, Çin imparatorlarına meydan okuyan ama kardeşinin ölümü karşısında adeta yıkılan. Bilge Kağan o anı yazıtlara şöyle kazıttı. Kardeşim Kültekin vefat etti. Gördüm, yas tuttum. Görür gözüm görmez gibi, bilir aklım bilmez gibi oldu. Kendim düşündüm, zamanı Tanrı yaşar, insanoğlu hep ölmek için türemiş. Gözden yaş gelse engel olarak, kalpten ağlamak gelse geri çevirerek yas tuttum. Derin yasa boğuldum. Bilge Kağan, kardeşine olan sevgisini ve saygısını göstermek için o dönemin dünyasında görülmemiş bir cenaze töreni düzenledi. Çin'den, Tibet'ten, boylardan en iyi ustaları, heykeltıraşları çağırdı. Kardeşi için devasa bir anıt mezar yaptırdı. Ve o mezarların bağrına Türk tarihinin ilk yazılı belgeleri olan, bugün bizim Orhun abideleri dediğimiz o muazzam taşları diktirdi. Kardeşinin kahramanlıklarını o taşlara kazıdı ki, gelecek nesiller yani bizler, bağımsızlığın bedelinin nasıl ödendiğini unutmayalım. Kardeşinin acısıyla kavrulan Bilge Kağan da bu dünyada çok fazla kalamadı. 734 yılında kendi bakanlarından biri tarafından zehirlendi. Ölüm döşeğinde bile devletini düşündü
ve kendisini zehirleyen hainleri cezalandırıp halkına son vasiyetini bırakarak kardeşi Kültikin'in yanına uçmaya vardı. Ve kaidede netleştirilen bu isimler sıradan birer isim değil, bir milletin hafızasıdır. Bugün masamda duran bu iki büst, yapay zekanın dijital kodlarından başlayıp 3D yazıcının katmanlarından geçerek fırçamın ucundaki renklerle son halini aldı. Bilge Kağan ve Kültikin, Orhun Nehri kenarında o taşları dikerken onlara Bengü taşları, yani sonsuzluk taşları demişlerdi. Biliyorlardı ki bedenleri toprak olacak, devletler yıkılacak ama o taşlardaki sözler Türk milletinin yolunu sonsuza dek aydınlatacaktı. Sizler de bu videoyu izlerken umarım bozkırın rüzgarını hissetmiş, o iki kardeşin omuz omuza vererek bir milleti nasıl esaretten çekip çıkardığına tanık olmuşsunuzdur. Teknolojiyi ve tarihi bir araya getirdiğim bu seride benimle birlikte yol aldığınız için teşekkür ederim. Esen kalın.